Яҙҙың тәүге көне башҡорт ғаиләләрен данлай. Стәрлетамаҡта өлгөлө башҡорт ғаиләһе асыҡ республика конкурсына йомғаҡ яһалды. Ижади бәйге 3 этапта барды. Һайлап алыу турҙары Башҡортостандың 7 зонаһында һәм Рәсәйҙең 2 төбәгендә үткәйне. Финалға сыҡҡан эш һөйәр, тырыш, сәнғәткә ғашиҡ ғаиләләр хаҡында хәбәрсебеҙ Гөлназ Хәйбуллина һөйләй. Бишек йыры сабыйҙарҙың киләсәген билдәләүсе рухи аҙыҡ. Саф башҡорт телендә яңғыраған йылы һүҙҙәр, өгөт-нәсихәттәр, ҡурай, ҡумыҙ көйҙәре. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе конкурсын Ермонға ғашиҡ Һағынбаевтар ғаиләһе асып ебәрҙе. Артабан сәхнәгә Саҡмағош районынан Резеда менән Филүс Ильясовтар сыҡты. Уларға һоҡланмау мөмкин түгел. 11 балаға ғүмер бүләк итеп, илһөйәр, эшһөйәр быуын тәрбиәләйҙәр. Башҡорт ғаиләсе уңған төрлө яҡтан да өлгөлө, коммуникабельный булырға тейеш инде. Бар эшне дә эшләй белеп, һәр хөрәнне дә үз итергә, өйрәнергә тейеш. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе республика конкурсы финалына 10 ғаилә үткән. Улар араһында Ырымбур өлкәһе вәкилдәре лә булды. Ҡатнашыусылар саф башҡорт телендә сығыш яһап, йолаларға, ғөрөф-ғәҙәттәр, тарихҡа тоғролоғон белдерҙе. Тамашасылар һәр ғаиләне көслө алҡыштарға күмде. Учалынан Үҙәнбаевтар да сәнғәт донъяһынан айырылғыһыҙ. Улдары милли музыка ҡоралдарында оҫта уйнаһа, ҡыҙҙары әсәһенән ҡалышмай тыпырҙатып бейене. Бар башҡорт халҡының да ғаиләләре улар барыһы ла өлгөлө ул. Кемдер ҡул эштәреме, кемдер Ермонға әүәҫ булһа, бар яҡтан да беҙҙең халыҡ әүәҫ. Балаларға килгәндә инде кемдер йырларға ярата, кемдер ҡурай уйнарға тигән бар. Шулай уҡ үҙебеҙҙең милли музыка ҡоралдарында ла уйнайбыҙ. Бәйгегә старт 2016 йылда Стәрлетамаҡта бирелгән. Киләсәктә ул ҡала брендына әйләнеп, йыл һайын ойошторолор тигән өмөт ҙур. 4-нче йыл рәттән сара Башҡортостан кимәлендә үтә, быйыл асыҡ форматта ойошторола. Артабан да беҙ был конкурсты үҫтергә беҙҙең ниәт бар һәм ғөмүмән 1 март башҡорт ғаиләһе көнө тип иҫбатлар өсөн йылдан-йыл ҡатнашыусыларҙың һаны ла артырға тейеш һәм конкурстың кимәле лә артырға тейеш. Бәйге милләттәр эштәре буйынса федераль агентлыҡ тарафынан да хуплау тапҡан. Быйыл ҡатнашыусыларға ҡиммәтле бүләктәр, аҡсалата премиялар тапшырылды. 100 000 һумлыҡ сертификатҡа ғаилә оҫталығы номинацияһында Хәйбулла районынан Суриндар, ғаилә ҡиммәттәре номинацияһында Өфө районынан Мәхмүтовтар, ғаилә ижады номинацияһында Стәрлетамаҡ ҡалаһынан Ишмөхәмәтовтар лайыҡ булды. Беҙ балаларыбыҙҙы бала саҡтарының хужы, әйтәйек, шәжәрәһен белергә тейеш тип барабыҙ. Шул ваҡытта телен белергә тейештәр, мәҙәниәтен белергә тейештәр. Шуға күрә минең уйлауымса, унан башҡа кейемдәрен дә, бына милли кейемдәрҙе шуларҙа да күрәттек бит инде. Шуға күрә шул беҙҙең һөҙөмтә, еңеүебеҙҙең һөҙөмтә шул булғандыр ул. 2-нче йылға хәҙер планлаштырып ҡуйҙык. Комиссия белән 5 номинациянан буласаҡ. Һәм шул номинацияларҙың бер шарты булып, башҡорт телен ғаилә белергә тейеш дип һанайбыҙ һәм тарихын белергә тейеш. Ойоштороусылар киләсәктә конкурстың географияһы киңерәк булыр тигән ышаныста. Бәхет өсөн күп тә кәрәк түгел, иң мөһиме ғаилә именлеге. Бүгенге кисәлә милләтебеҙҙең тамырынып, киләсәге өмөтлө булыуын дәлилләне. Ғөмүмән алғанда, өлгөлө башҡорт ғаиләһе конкурсы туған телде, мәҙәниәтте нығытып, уны һаҡлап ҡалыуҙа өлөшө баһалап бөткөһөҙ. Гөлназ Хәйбуллина, Шамил Кәримов һәм Әдхәт Әнүәров. Яңылыҡтар, Стәрлетамаҡ ҡалаһы.